Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim Muhammad. Alhamdulillah sudah banyak masa berbuat. Untuk pagi ini kita akan mengadakan khusus dengan dua sisi, yaitu muslimah dan lelaki lah. Jadi kita punya khusus pagi ini. Jadi pagi ini kita akan mulakan dengan ceramah dulu, kan? Ceramah agama, di mana akan disampaikan oleh Fadil Ustaz Adnan Zoldi. Beliau ini adalah dari Jains. Ini adalah penceramah bebas juga, bentuk penceramah Jains, Tauliah Negeri Sabah. Jadi Tauliah Negeri Sabah. Saya penceramah sekarang ini bisa ada Tauliah daripada Mufti. Ya. Jadi beliau ini hari ini akan berceramah dengan tajuk perjalanan ke alam. Setiap diri kita ini akan ke sana. Saya teringat satu kawan saya bercakap, kita kejar yang kita akan tinggalkan, tapi tidak kita kejar apa yang kita bawa. Nah, dalam dia punya bahasa tu. Jadi kalau dibahas itu mau 2-3 jam. Kan? Jadi untuk membuang masa, kita persilakan kepada Ustaz Adnan Zoldi untuk memulakan proses kita pada hari ini dengan ceramah yang bertajuk perjalanan ke alam barzah. Dengan segala hormatnya, majlis mempersilakan. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyati ahli baiti ajma'in. Syai'un lillahi wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yang saya hormati tuan pengurusi majlis pada pagi ini, di hari yang mulia ini, yaitu kursus tentang pengendalian jenazah, yang dihormati juga Ketua Kampung, yang dihormati juga pengurusi Surau Nur Rahman, kemudian juga kepada timbalannya EJK Surau Ar-Rahman. InsyaAllah saya akan sampaikan pada tuan-tuan tentang tajuk perjalanan kita ke alam barzah. Sebab kenapa tajuk ini dipilih? Kerana sesuailah dengan kursus yang diadakan pada pagi ini. Dan alhamdulillah saya lihat ramai remaja-remaja kita yang hadir pada pagi ini semata-mata untuk mendengar, ya, ataupun untuk belajar tentang bagaimana cara untuk kita menguruskan jenazah, tuan-tuan. Kita tak boleh harapkan para imam sahaja. Kita tak boleh harapkan orang-orang lama yang biasa mengendalikan jenazah, kerana yang paling afdal sebenarnya, andai kata keluarga kita meninggal, contohlah ayah kita meninggal, yang paling afdal yang memandikan jenazahnya adalah anaknya. Yang paling afdal, tuan-tuan. Tapi majoriti kita hari ini, orang meninggal, siapa yang dicari? Imam dicari. Kesianlah imam tu. Ya, kalau imam tu ada, kalau tidak ada, terpaksalah masuk ke kampung yang lain cari imam. Imam juga. Jadi mudah-mudahan dengan adanya kursus pada hari ini, tuan-tuan tidak perlu mengharapkan imam. Maknanya bukanlah imam itu tiada tugas, ada tugas, tapi sekurang-kurangnya dapat meringankan beban iman imam kita.
tuan-tuan. Jadi yang pertama sekali, sebelum kita menuju ke perjalanan alam barzah ya, yang jauh itu, harus kita ingat para adik semua, tuan-tuan, ibu-ibu, bahawa manusia ni, kita ini akan menempuh 5 alam. Kita ini ya, kita akan menempuh 5 alam. Alam yang pertama telah kita tempuh, tuan-tuan. Saya, kita semua, semua manusia di atas muka bumi ini telah menempuh pun alam yang pertama, iaitu alam roh. Di alam roh kita telah tempuh, cuma kita tidak ingat apakah yang berlaku ketika itu. Ketika Allah bertanya kepada semua roh-roh, ketika itu termasuk roh para anbiya, termasuk juga roh kafir, orang-orang kafir, termasuk juga roh-roh Fir'aun dan sebagainya. Kata Allah, alastu bi rabbikum, apakah aku ini Tuhan kamu? Kata Allah kepada semua roh-roh ketika itu. Maka serentak roh menjawab, bala syahidna, ya benar, engkaulah Tuhan kami. Roh kita ini, kita di alam roh ya, kita belum masuk ke alam yang seterusnya. Kemudian pendek cerita, selesailah alam roh itu, maka Allah takdirkan kita dihantar ke masing-masing ke rahim ibu-ibu kita. Maka itu dia alam yang kedua, dipanggil alam rahim. Kita semua masuk ke rahim ibu-ibu kita. Allah yang takdirkan, Allah yang aturkan, Allah yang catur semua perjalanan manusia ini. Maka kita berada di alam rahim lebih kurang berapa bulan, tuan-tuan? 9 bulan 10 hari yang normalnya. Tapi kadang-kadang ada juga yang lahir tidak normal, tapi selamat alhamdulillah. Mungkin ada di kalangan kita yang lahir 7 bulan sudah lahir, ya, menangis kan. Maka orang bertanya, kenapa bayi ketika lahir menangis? Kerana ketika bayi itu lahir dia menangis kerana ketika itu ada 2 pendapat, satu pendapat ulama, satu pendapat para doktor. Kata ulama, ketika bayi itu menangis kerana ketika itu syaitan datang. Syaitan datang menyucuk-nyucuk badannya. Yang kedua, kata para doktor, menangisnya bayi itu kerana ketika itu dia telah keluar dari satu alam, iaitu alam rahim yang sempit menuju ke alam dunia. Di alam dunia ini ada udara-udara yang menyebabkan sakit kulit bayi itu, dia pun menangis. Sebab itu bayi ketika lahir dibungkus ya, ditutup badannya. Dan disunatkan kita azan dan iqamah. Ya, kerana manusia itu lahirnya dengan azan dan meninggalnya pun dengan azan. Subhanallah, tuan-tuan. Itu alam yang kedua. Kemudian alam yang ketiga adalah alam kita sekarang, alam dunia. Alam dunia ini, dunia yang kita rasa besar, dunia yang kita rasa indah, cantik ini, kita sekarang berada di sini. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, kata Allah. Sesungguhnya tiada kehidupan dunia itu melainkan tipu daya, tuan-tuan. Jadi ini sebablah kenapa kita belajar pada hari ini dan hari-hari yang akan datang kita belajar, kerana kita mengetahui bahawa dunia ini bersifat sementara, bersifat fana dan tipu daya. Saya nak tanya adik-adik depan ni, adakah orang di dunia sekarang yang berumur sampai 200 tahun? Adakah? Paling kuatlah kita dengar dalam surat khabar dalam 100 lebih, kan? 100 lebih paling kuat. Jarang, tuan-tuan, kita dengar umur umat Islam di akhir zaman sekarang kita ni umur 200 tahun, jarang. Kalau di zaman umat-umat dahulu ada, iaitu seperti Nabi Nuh alaihissalam, umur Nabi Nuh 950 tahun. Lama, tuan-tuan. 950 tahun dia berdakwah siang dan malam. Seperti sekarang dia menyampaikan agama Islam, dia suruh orang sembah Allah, jangan sembah selain daripada Allah. Selama 950 tahun berdakwah siang dan malam, hanya 80 orang saja yang beriman. Subhanallah, 80 orang saja, tuan-tuan. Contohlah di masjid ini kita ada buat satu kelas agama. Contoh imam kita buat kelas agama ataupun kelas mengaji Quran, bertahun-tahun sudah buat kelas. 2 orang yang hadir, kan? Sibuk kelas mengaji Quran, percuma 2 orang hadir. Macam mana perasaan kita?
Macam mana? Begitulah keadaan Nabi Nuh AS. 80 orang yang beriman ketika itu. Subhanallah tuan-tuan, dahsyatnya. Sebab itu di zaman kita sekarang adalah di zaman dunia ini, ataupun kita berada di alam dunia ini, banyak ujian, banyak pencerobah, banyak berlaku macam-macam malapetaka di dunia ini. Gempa bumi yang dahsyat, puting beliung yang dahsyat, kebakaran, kemarau yang panjang, banjir yang besar berlaku di atas dunia. Sebab dunia ini tidak kekal tuan-tuan, bersifat fana, ya, bersifat fana. Jadi selepas kita berada di dunia ini, inilah yang akan kita ceritakan panjang sikit. Alam ini, alam dunia kita tidak perlu cerita panjang lah, tuan-tuan sudah mengalami. Saya di sini, tuan-tuan ada. Alam yang keempat ni, alam yang keempat ni dipanggil alam barzah. Inilah tajuk kita pada pagi ini, insya-Allah. Mudah-mudahan dengan izin Allah saya dapat sampaikan dan dapat memberi manfaat pada saya dan pada tuan-tuan. Alam yang kelima itu lebih panjang, iaitu alam akhirat, kita cerita kemudian. Alam akhirat sekurang-kurangnya 1 jam lebih lagi, berkenaan dengan padang mahsyar, titian siratul mustaqim, bagaimana keadaannya, kan? Haudun Nabi, telaga Kausar, siapa yang dapat minum? Di titian siratul mustaqim itu ada 7 sekatan ataupun qantara, apakah itu? Kita akan belajar kemudian. Pagi ini insya-Allah, mudah-mudahan dengan izin Allah, kita nak bincangkan tentang perjalanan hidup kita ke alam barzah. Ada kadang-kadang orang takut datang, ya. Bila menceritakan tentang kursus-kursus seumpama ini, mati, kami tak mau, itu salah, itu ingat mati. Sebenarnya orang yang berkata begitu, orang itu yang tidak faham. Kenapa? Kerana kata Nabi, orang yang paling cerdik di kalangan kamu adalah orang yang paling banyak ingat mati. Paling cerdik, ingat mati. Kenapa dikatakan cerdik? Kerana bila kita ingat mati, maka kita akan buat persiapan untuk mati. Bila kita banyak ikan mati, maka kita akan tidak banyak melakukan dosa-dosa maksiat di dunia ini. Bila kita ingat mati, maka akal kita berfikir bagaimana hidup kita selepas mati. Sebab itu pentingnya kita memikirkan mati. Bahkan Nabi kata orang yang paling cerdik adalah orang yang paling banyak ingat mati. Subhanallah. Kenapa tuan-tuan? Kerana kita buat persiapan. Contoh di antara persiapannya, mengerjakan segala perintah Allah. Apa perintah Allah yang wajib, yang mesti orang lakukan, tak boleh tidak? Salat. Kalau ada orang kata tidak perlu salat, tuan-tuan, yang penting hati baik, itu salah, pendapat yang salah. Buat apa sembahyang? Banyak orang sembahyang hati jahat, itu pun salah. Buat apa sembahyang? Yang penting hati baik, hatiku baik. Tidak. Sebenarnya orang yang tidak sembahyang, hatinya kotor, bukan baik. Kenapa? Kenapa? Ini huraiannya. Iblis, laknatullah, iblis, ya, dia dihalau daripada syurga kerana tidak ikut perintah Allah sujud pada Adam. Kata Allah, sujudlah pada Adam. Bukan makna sujud menyembah Adam sebagai Tuhan, tidak. Sujud tanda penghormatan kepada Adam, sebab Allah ciptakan Adam, makhluk yang terbaik sekali. Iblis tidak mau, akhirnya iblis dilarang Allah, diusir ke dunia ini. Iblis mengaku Allah masih Tuhannya. Tapi orang yang tidak sembahyang, minta maaf banyak-banyak, dia sebenarnya ingkar kepada Allah kerana tidak mau sujud kepada Allah. Iblis tidak mau sujud pada Adam. Orang meninggalkan solat tidak mau sujud pada Allah yang menjadikan alam ini, menjadikan dirinya, menjadikan semua ini. Subhanallah. Jadi hati baikkah itu? Baikkah hati orang yang tidak mau menyembah Allah? Tidak baik. Sebab kita kena harus berfikir bahawa hidup kita di dunia ini seperti mana saya sebut tadi, tidak lama tuan-tuan. Tidak lama. Sebentar sahaja. Kenapa sebentar? Saya nak ceritakan ukuran dunia dan akhirat. Kata Allah dalam Al-Quran dalam surah Sajadah, Ka'alfi sanatu mimma ta'uddun. Satu hari di akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia. Ukuran kita, sehari di akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia. Dikira, dihitung, dihisap, rupa-rupanya umur kita paling kuat kalau umur 60 tahun, 1,5 jam saja hidupnya di dunia ini. Pada pandangan orang akhirat. Malaikat heran melihat manusia di dunia. Kata malaikat umurnya 1,5 jam. Tapi dia macam subhanallah, kan, tidak ingat Tuhan, buat itu, buat ini. Malaikat terkejut dengan manusia. Sebab itu kita fastabiqul khairat, banyakkan amal sungguh-sungguh, buat amal sungguh-sungguh. Kenapa? Kerana kita takut kematian mengejut. Ini bahaya. Dipanggil mautul
fuju'ah, kematian yang mengejut. Kematian mengejut tanpa buat persiapan, ini yang bahaya. Jalan-jalan dia dipersendakan ke Kota Kinabalu, bab eksiden. Berapa banyak begitu? Kemalangan dengan anak beranaknya, kemalangan, subhanallah. Kalau dia ada persiapan, contoh umpama dia alhamdulillah akidahnya betul, akidah Ahlussunnah Jamaah, alhamdulillah dia menunaikan solat 5 waktu, alhamdulillah berpuasa Ramadan, berzakat, membuat kebaikan, bersedekah dan sebagainya, mati mengejut pun tidak mengapa, karena sudah persiapan. Tapi bagaimana kalau orang tu langsung tidak pernah solat, bahkan dahinya tidak pernah sujud, tiba-tiba kemalangan, mati mengejut, subhanallah, apa akan berlaku? Akan berlaku penyesalan yang dahsyat, penyesalan yang maha dahsyat, tuan-tuan. Kerana ini sudah masuk perjalanan kita ke alam barzah, ya. Kerana ketika manusia itu ingin ataupun sudah sampai masanya untuk kembali menghadap Allah, maka akan didatangkan tanda-tanda, tanda-tanda, tuan-tuan, ya. Jangan kita takut mati. Saya cuma macam ada takut, jangan. Kerana saya kata jangan, kerana kita semua mati. Jangan takut, tidak ada yang hidup selama-lama, tidak ada. Kita semua dan saya akan mati. Jadi kita dengar elok-elok supaya kita tidak takut mati. Orang soleh dia rindu mati. Kenapa dia rindu mati? Ini ceritanya memang bagus dan tuan-tuan dengar elok-elok. Kenapa orang soleh rindu akan mati? Nanti saya cerita kemudian. Saya nak cerita perjalanan kita pasal kematian ni. Ketika kita sudah sampai masa, maka akan ada tanda-tanda, alamat-alamat kematian. Di antara tanda awal adalah, ini tanda awal lah. Ini tanda awal menunjukkan kita ni sudah sampai utusan. Allah sudah bagi utusan tapi kita tidak sedar. Tandanya rambut kita sudah beruban. Tapi jangan pula adik-adik depan ni, panjang umur lagi ni, tiada uban rambutku. Jangan. Akhir zaman, tuan-tuan, tidak menentu. Ada juga kanak-kanak sudah meninggal dulu. Di tempat saya sendiri, umur 13 tahun, malam-malam naik motor, tiba-tiba berlanggar dengan kereta, meninggal. 13 tahun, belum beruban rambutnya, ya. Ini saya ceritakan tanda dulu, ya, tanda. Kemudian banyak lagi lah tanda-tanda itu. Selain daripada rambut beruban, banyak lagi tanda-tanda. Jadi ketika kita sudah sakit terlentang, majoriti sekarang orang mati, nak cerita pada tuan-tuan, majoriti sekarang kita mati, semua berada di atas katil, majoriti. Yang kemalangan jalan raya tidak banyak, yang lemas di laut tidak banyak, kebakaran tidak banyak. Tapi kebanyakan kita di akhir zaman ni mati sakit di atas katil, sama ada di rumah atau di rumah sakit. Di antara dua tu. Ketika kita mati, ketika kita tidak mati di atas katil ataupun sama ada di rumah atau rumah sakit, maka datanglah keluarga ziarah, ya. Datanglah keluarga kita ziarah, masing-masing ziarah. Tengok sakit sudah teruk ni, beliau ni bilangnya tiada harapan sudah ni, nak Ustaz, tengoklah beliau ni, makan pun sudah tidak lalu, kan? Makan sudah tidak ada seleranya, kan? Semua sudah tidak ada. Malaikat pun mencari-cari ke sana kemari. Dia kata, wahai hamba Allah, aku sudah cari seluruh dunia, tidak ada walaupun sebiji nasi pun untuk rezekimu hari ini, tidak ada. Maka ketika itu datanglah Malaikatul Maut. Malaikatul Maut ni namanya Israel, tapi yang paling banyak disebut dalam Al-Quran adalah Malaikatul Maut. Maknanya malaikat Israel lah, pencabut nyawa. Dia akan duduk di atas kepala kita ni. Malaikatul Maut. Semua kita ni, dia akan duduk di atas kepala kita. Ini memang semua. Dan ketika itu, kan, sama ada kita ini dapat rahmat ataupun azab. Dan kita semua akan dapat melihat malaikat. Selama ini saya dan tuan-tuan tidak pernah melihat malaikat, kan? Tidak pernah. Ketika itu kita akan dapat melihat malaikat. Maka perjalanan pertama sekali ketika Malaikatul Maut datang, kalau kita melihat dia dalam keadaan mukanya bercahaya, muka bercahaya, pertanda kita mati baik. Maka Malaikatul Maut datang dengan rumbungan yang ramai, bukan seorang, bukan satu makhluk, sebut seorang tak boleh, sebab bukan manusia, kan? Bukan satu makhluk Malaikatul Maut. Kalau kita mati baik, insya-Allah, mudah-mudahan, amin semua ni, maka berbundung-bundung malaikat datang, malaikat rahmat, berbaris-baris di rumah tu. Kita tidak nampak, tuan-tuan.
Jangan kita nampak ini rumahku sempit, barangkali malaikat tidak boleh masuk. Jangan. Ini di alam gaib, kita tidak nampak. Berbaris-baris malaikat tu. Maka kata malaikat maut, ditarik pelan-pelan tiapnya roh di kaki dulu, ya. Masih sempat dia bertobat. Ditarik lagi pelan-pelan sampai ke pinggang, masih sempat bertobat. Ketika itu kalau kita nak bertobat, bertobatlah sungguh-sungguh, minta ampun kepada Allah. Sampai roh kita ni sampai ke tengkuk sini, dipanggil gharrara, di sini. Sini ya. Ketika ini Allah akan bukakan hijab. Pertama belum buka, sampai sini Allah akan bukakan hijab, kita nampak sudah alam lain. Sebab itu kadang-kadang kalau siapa-siapa kita pernah menyaksikan orang yang tengah nazak, yang hendak meninggal, dia sudah tidak, kadang-kadang tidak mengenal orang. Ini siapa dia tidak kenal. Dia sudah, sebab apa? Dia berada di alam yang lain. Di alam yang lain. Dia nampak malaikat ketika itu. Sebab itu kita melihat orang yang hendak meninggal dunia matanya ke atas. Sebab malaikatul maut di atas kepala ni. Mata ke atas. Maka ketika itu kalau dia mati soleh, tuan-tuan, kalau dia mati soleh, kalau dia orang soleh, ketika di dunia dahulu, alhamdulillah, selalu ke masjid, selalu ke surau, ya, buat baik pada orang tua, anak-anak, berbakti kepada orang tua kita, rajin, ya, nolong orang tua, kaum-kaum ibu, semualah mati baik, alhamdulillah. Maka kata malaikat, innal ladzina qalu rabbunallah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absiru bil jannah. Maksudnya sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhan kami ialah Allah, kemudian mereka meneguhkan bendera mereka, maka mereka akan turun berkata, jangan kamu takut, jangan kamu sedih, sesungguhnya kabar baik menanti kamu akan dimasukkan dalam syurga. Subhanallah tuan-tuan. Kalaulah malaikat, pertama kali kita akan mendengar suara malaikat ketika itulah. Malaikat kata, jangan kamu takut, jangan kamu sedih, sungguhnya berita baik, kamu akan masuk surga. Kerana tuan-tuan, ketika kita hendak mati itu, kita sudah tahu kita hendak mati. Sebab sakit mati ini tidak sama dengan sakit biasa. Sakit mati tidak sama dengan sakit buah pinggang, dengan kanser, dengan orang ibu-ibu yang baru bersalin, tidak sama sakitnya. Lepas besar, ketika sakit salin tidak sama. Kita akan rasa, barangkali aku mati sudah ni, mati sudah. Sebab nampak malaikat. Maka ketika itu malaikat kata jangan sedih. Kita akan berfikir tu, bagaimana keadaan istriku, bagaimana keadaan anak-anakku, bagaimana keretaku yang belum habis CCM-nya lagi, bagaimana tanahku, baru semalam aku berbincang pasal tanah, macam mana botku di laut, macam mana pukatku, aku ni belajar SPM kata 5 macam mana, kan, aku ni masuk kata 6 universiti macam mana. Terfikir-fikir ketika hendak mati itu. Sebab itu kata malaikat, jangan kamu sedih, jangan kamu takut, jangan kamu sedih. Kenapa? Kerana kabar baik, kamu akan dimasukkan dalam surga. Subhanallah tuan-tuan. Ya, perjalanan kita ini. Maka dicabutlah roh kita dengan lembut. Walaupun roh kita dicabut dengan lembut, dia seperti kalau ibarat kalau ada botol mineral tu, kita nampak kan? Maka perlahan-lahan air tu keluar daripada botol mineral tu, keluar begitu roh kita. Tapi walaupun lembut, tidak ada orang yang tidak merasai kematian, sakitnya mati. Hatta Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri pun, hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah, isteri Nabi, kata Aisyah, aku terlihat bagaimana Rasulullah menanggung kesakitan. Sebab itu kita disunatkan selalu berdoa, ya, Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut. Ya Allah, ringankanlah, mudahkanlah sakaratul maut, mudahkanlah ya Allah. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut. Mudahkan ya Allah kematian ini, kerana tidak ada makhluk pun yang tidak merasai mati, termasuk Nabi sendiri merasai sakitnya mati. Sampai sejarah ketika kewafatan Nabi itu, Nabi 2 kali pingsan, menanggung sakit itu. Nabi tuan-tuan pun merasa sakit, betapalah kita sakit tuan-tuan. Subhanallah. Jadi jangan kita aku selamat, tidak, sebab kita semua akan mati. Pintu masuk ke alam barzah, pintu masuk adalah mati. Pintu masuk ke bilik sebelah, cermin tu sudah 3 kali orang terlanggar. Saya orang kedua. Orang pertama yang muda, saya kedua. Ketiga tadi itu kan. Pintu masuk sebelah, terpaksa melalui cermin. Tapi pintu masuk ke alam barzah, apa dia? Mati.
Adakah orang tidak mati masuk ke kubur? Ada. Tapi dia tidak mati. Dia duduk dalam kubur ketika menggali kubur. Betul kan? Tapi dia tidak mati. Tapi pintu mati adalah pintu untuk masuk ke alam barzakh adalah mati. Subhanallah, itu pintu. Okey, perjalanannya. Setelah roh kita diangkat, maka roh orang yang soleh, ini saya cerita orang soleh dulu ya. Roh orang soleh itu akan diangkat ke langit oleh malaikat. Wangi semerbak. Maka berkatalah malaikat penjaga langit pertama, langit kedua, langit ketiga sampai langit ketujuh, roh siapakah yang wangi? Roh fulan siapakah yang wangi ini? Yang wangi. Maka kata yang malaikat rahmat yang mengangkat itu, dia kata ini roh fulan bin si fulan. Dia rajin ke masjid dulu. Begitu. Maka diangkat ke langit. Sampai di langit disediakan dia kapan daripada surga. Subhanallah, kapan dari surga. Diletakkan wangi-wangian lagi. Kemudian kata Allah, letakkan dia segala amalannya dalam illiyin, di tempat yang tinggi. Roh orang yang baik akan diletakkan di illiyin, tempat yang tinggi. Tidak sama dengan orang kafir ya. Tempat yang tinggi. Kemudian yang di bawah, manusia yang di bawah, kita ni sedang mengurus jenazahnya, memandikan jenazah. Sedangkan waktu itu roh di atas, memandikan jenazahnya kan. Kemudian dikapankan jenazahnya, kemudian disembahyangkan jenazah. Nanti tuan-tuan akan belajar nih cara-cara memandikan ya. Sebab itu memandikan jenazah tidak boleh kasar. Tidak boleh sebab badan ketika itu masih sakit. Nanti saya cerita bagaimana tu. Kemudian setelah itu maka roh tu dipulangkan balik ke bumi. Dimasukkan balik ke dalam jasad orang itu. Bagaimana? Wallahu alam. Ketika dimasukkan balik ke jasad orang itu, kemudian setelah kubur kita ditutup ya. Kubur kita ditutup, orang di atas tu macam-macam lah cakap. Ada yang sambil mengubur, sambil merokok-rokok, bersimbang-simbang, tak takut. Tidak ada perasaan takut pun dengan, ataupun tidak ambil iktibar dengan orang yang mati. Kadang-kadang dia hentak-hentak kaki di atas kubur. Tuan-tuan, ahli kubur mendengar suara orang di atas dunia. Bahkan lebih kuat dia dengar. Macam pakai mikrofon kita bercakap tu, dengar. Dia dengar, tapi dia tidak boleh, pelan-pelan lah kau pijak-pijak tu, mana boleh gitu kan. Kalau tidak terlarik kita. Kalau ada budak ini tengah-tengah menutup, nak kasar betul kau ni bapakmu, berlari bercabut orang semua. Tidak begitulah. Sebab dikunci, alam tu dikunci. Alam kubur, alam barzakh tidak sama. Saya ceritakan nanti. Alam kubur yang 7 kaki kubur, 7 kaki dalam, 3 kaki lebar, itu kubur. Kata dia apa tu dalam piramid itu, dia kata, Din, aku ada rumah lah Din. Ya rumah. Berapa? Rumah tu cukup untuk kita 3 orang lah kan. Berapa dia punya luas? Dalamnya 7 kaki, lebarnya membawa 2 atau 3 kaki. Pusing. Itu kubur. Bapak orang mampus. Ingat tak cerita tu kan? Itu kubur. Alam barzakh lain. Alam barzakh untuk pengetahuan tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu, bapak-bapak, lebih luas daripada dunia ini. Lebih luas daripada dunia ini. Nanti saya ceritakan. Supaya terdapat gambaran. Buat apa hebatnya. Lebih luas tuan-tuan dari dunia ini. Bukan tak, jangan kita anggap masuk kubur sempit. Bukan. Nanti saya cerita tu. Okey, selepas dikubur, selepas sudah ditanam, maka ketika itu kan kita membaca talqin, kan? Talqin itu tujuannya ada dua. Memang hukumnya sunat. Dalam mazhab kita Imam Syafi'i, ahli sunnah wal jamaah, hukumnya sunat. Talqin itu ada 2. Satu, untuk peringatan orang yang hidup. Kita ni. Jadi kalau baca talqin kita dengar betul-betul lah kan. Talqin dia kata sebentar lagi akan datang 2 makhluk kan. Maka bila dia berkata, siapa Tuhan kamu? Katakanlah, Tuanku Allah. Ketika itu jangan kamu takut dan kamu gentar, karena dia pun makhluk seperti kita juga. Itu untuk kita yang dengar ni. Supaya kita insaf, ya Allah, mati sudah arwah ni, besok aku pula yang mati. Bagaimana keadaanku di kubur yang sempit, bayang keadaan kubur kurang gelap, banyak semut pula tu, ulat-ulat, sedangkan di dunia aku takut ulat. Ibuku potong sayur ada ulat, aku pun lari. Dan tiba-tiba dalam kubur ada ulat, bagaimana perasaanku? Ya Allah, berfikir begitu sepatutnya. Ini tengah dikubur, semalam apa yang menang? Liverpool 2-0 bergaduh. Ini saya nampak bergaduh di atas kubur gara-gara tim bola. Subhanallah. Orang kita sekarang ni, ini saya saksikan
Sebab saya selalu baca talqin di kubur.